Saudara-saudara, tak lupa kita mengucapkan selamat datang kepada Bapak H.M. Taufiq Ali yang berada di pada malam hari ini.